RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Anthony i tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Anthony in 251 kumin Egypt gamah suak hi. A nu le a pa a sih khit ciangin a naunu le a inn le lote kemin om a, kum 20 a phak hunin Missa sungah a kisim ahi Lai Siangtho, na picin nop le pai inla, na neihsa khempeuh zuakin mizawngte tungah na sumte pia in. Tua hileh vantung gamah na manpha na nei ding hi. Tua ciangin hong pai inla ka nung hong zui in. Mate a lian 19, a neu 21 cih kammal in a lungsim sukha mahmah ahih manin, ama ading a kisam mahmahte cih loh a van neihte zuakin mizawngte piakhia hi. A sawt loin bang ne-in bang dawn ding a, bang silh ding ka hi hiam ci-in lungkham kei un. Mate a lian 6, a neu 31 cih Lai Siangtho kammal za kik ahih manin, a neih lai vante khempeuh mizawngte pia-in, a naunu nungak siangtho sangah a ap khit ciangin amah sehnel gamah pai-in ziateh suak hi. Anthony pen Satan in a tuamtuamin ze-et den hi. Ganhing bangin ahi zongin, numei melhoih mahmah bangin ahi zongin, ama van neihte tawh a kibawl thei hoihna phatna tuamtuamte tawh ahi zongin ze-et den hi. Ahi zongin Anthony in thungetna le antannate tawh Satan ze-etnate paltan zo hi. Mi tampite in ama kiangah khalam khantoh nading lampite dongin amah beel uh hi. Tua ciangin Anthony in a masa pen Khristian ziateh kipawlna khat phuankhia a, a nungzuite kiangah zingsangin tu nitak a si ding mi khat bangin ahi zongin, nitak hunin zing ciang zingsang a mukha nawn lo ding mi khat bangin ahi zongin, amau le amau kimu-in sepna bawlna gamtatna khempeuh ah a nunung nuntakna bangin ngaihsunin, a hoih penin semin nuntak nading hilh hi. 337 kumin Rome kumpipa Constantine in Anthony i thungetna sungah amah le amah a ki-apna thu lai tawh atin ama kiangah khak hi. 355 kumin a lawm ahi Saint Athanasius i thumna hangin Anthony in Alexandria khua-ah pai-in Topa Jesu i Pasian hihna a um lo mite kiangah, Topa Jesu in Pasian hi loin mihing khat hi lel hi cih thu a man lohna teci pangin thuhilhna, na lamdangte bawlnate tawh mite upna khantoh nading hanciam hi. Tua khua kumpipa in amau khua-ah sawtpi a om nading a thum ciangin Anthony in, ngasa in tui tawh kikhen leh a nuntak zawh loh mah bangin, ziateh in zong ama kia Pasian thu lungngaihna om kei leh kisia thei hi, ci-in dawng hi. 356 kum a sih ding a ni bekin a sap hunin Anthony in a nungzui nih sam a, a sih ciangin mualtung gamdaihna ah a vui nading vaikhak hi. Tua khit ciangin, kong it ka tate aw, kong nohset hi. Anthony in note tawh kikhen ta ding hi. Note tawh omkhawm nawn lo ding hi, ci-in gen hi. Satan in Anthony a ze-et nadingin a zat ganhingte hoihtakin a zolzawhna pilna hangin Misiangtho Anthony pen lokho mite le ganhingte a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Anthony aw, kote adingin thu hong ngetsak tan.